Meydana gelen depremde 40 saat sonra enkaz altından çıkartılan ve "baba üşüyorum" sözleriyle hafızalara kazınan 9 yaşındaki Yağmur Albayrak'ın en büyük hayali gerçekleşti. Yağmur kendisi için İstanbul'dan Elazığ'a gelen sanatçı Deniz Toprak'la hastane odasında düet yaptı. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremde 7 katlı bir bina çökmüş ve 40 saat sonra enkaz altından 9 yaşındaki Yağmur Albayrak sağ çıkarılmıştı. Babasının başında sürekli moral verdiği küçük Yağmur, "Çok üşüyorum, ellerim bembeyaz oldu, anneanneme gitmek istiyorum baba" sözleriyle herkesi ağlatmıştı. Hemen koltuğun oradalar, bak orayı deldiler. Tamam mı? Gitmek istiyorum eve. Anneannem